Gulmoris, gulmoris chara rana. Aina bai khe ka haikhe raina kha. First time se chanai taklaini ta. Hwnkhe songlanai borokno bahai motom wngwi phaikha pura. Kwbang kwbang mankha ang khe. Ang khe naikhe. Aya! Wow, onek tongthok tok. Hello guys, norok jotono haino hai lamsogo taisa ani kwtal vlog o, hinkhai tabuk ang boro sokpaijak naidi, hinkhai tinini vlog oroni theke suru khainai, hinkhai chwng tabuk khai kaisa jaga o thangwi tongo, ani bwsa khai sang thangkha, bui bai baksa hinkhe ang bini ukulok ukulok phai tongo, hinkhe oko bridge. Abo khe chini yang ni bo omo hai khe bridge rwna nangmani, chini yang khe sorni bridge ekdom dotino nosto wng thangbaikha, jongkar wng thangbaikha. Hwnkhe emo khai buini para do, kotam hinai bo kolok rokni para, hwnkhe oboni bagwi kaham kaham rwo ta, kaham kaham manwi mano bo kolok rok hwnkhe. Hwnkhe tabuk vlog start khaigana norok choya karwi nai tongdi, kaisa chwla no comment hamya pura comment hamya khaio. Tamo mung jani ang norokno wngko rwi rwano screen o, ka ang pogwi thangkha ta tabuk mung. Kai norokno screen o rwi phunukna borok sabo sari. Tamni ano aswk comment hamya kha. Ang kuno hamya video bo khai phunukya, ang ani daily lifestyle vlog norokno share khaio. To phano se hamya comment khaio o chwla. Kai nai tongdi. Tinini vlog chwng borok phai sok paikha nai tongdi. Thangwi tongo lama bolong. Hwnkhe tam hwnkhe wngko thangnai vlog o pura khiramuk pung pung bai disturb khaisukha ani video. Bridge o bwchaui video khai tongma se bui naharwi tongo ano pura. Khe thangwi phaikha. Borok waisa phano video rok khaimani nukya khuna. Hwnkhe naharwi che tonglaio bwrwi rok ta. O okra rok ta, okra rok. Borok to saimaya le. Phai sok paikha eko hwnkhe school o hwnkhe bithi charwna pho vitamin hwnkhe oro eko ni hinwi tabuk phaikha ani bwsarok khe thwnglai tongkha tabuk khe phaiwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe mairok chaui hwnkhe mosola chara rana hinwi phaikha hwnkhe eko ordek se rakha hwnkhe norokno phunukjaya hwnkhe eko mosola chwng khe mosola hinta. Eko obo gulmoris, gulmoris chara rana hinwi phaikho. Hwnkhe abono gosa gosa khe raina o, hwnkhe chara khlaina bagwi ta ang je packet ha damani o jaga o. Hwnkhe chara khlaina bagwi, hwnkhe chara khaina bagwi order manjak ta, hwnkhe aboni bagwi khai tongo. Hwnkhe tabuk rai tongo chara, rabai malai sinai swlam phuru. Eko raina bai khe eko ahai khe raina kha. Tabuk khe twlang thansinai koita kakha. 150, 200 ta le kakhna. Hwnkhe ani khai 200 ta nango. Hwnkhe bwthai thaijak kom thaio taklai mane wak rok khajak thani gana o pura wak rok khurui tonbaikha hwnkhe. Aboni bagwi bwthai thailiya. Kom no thaio. Agirle pura oro rogo joto bodola khai thaio. Teibo buphang bo bura wngkhna. Kwbagoi se tusi kwbagoi. Bego chagwi manliya. Ko. Tabuk khe obono bail khe ragana. Half khai paikha, chara ragwi paikha, o je hamya kaham hamya check khaiwi joto thik khaiwi tabuk khe ready khai paikha. Omorok bo naimano bwthai kora khusi naigidi kora. Kora rok tongkho. Hwnkhe eko, eko ani bosta. Chara damani bosta. Thangnai oro. Chalangoi. Oro gono gono wng tongkha bwle. Kisisa wng tongkha watwi phaiwi ha. Chara, chara lokha da hinjak saimaliya ang khai. Je daisi tongo, daisi tongo, dakha kha. Ordek ya romse sogwiya. Jura sogwiya ta. Khlai nai gana norokno ulo phunuk siyan. Naikhan chini kok ebo lab banna rwngo nungkha. Banai phunuk. Sarik kam tini sarik hinkhai khaklo bai wak bahan songwi chanai, first time se chanai taklaini ta. Pai chajakya khaklo rok maya wngo bazar o, obo wak bahan pai tuphuru hinkhai, hinkhai tuya phuru bo paijakya, chajakya kho ta waisa phano songwi taklaini. Hinkhai mosla rok ready, tini khe mosor kwthang bai songnai, green colour, colour wng tongkha. Hinkhai songgana nai tongdi norok. Bulwi boksai rwkha, hinkhai tabuk songgana ta. Naigadi bwtwi ongkhormani dol rok. Hinkhai songwi tongo, kaham khe songganai borokno. Bahai motom wngwi phaikha pura. Bui lama tilai khe bahai malamjak, motomjak simi. Yang khe ani bwsai gan khwnai aswk khe tongmani gan khwnathokjagwi rwchabwi ma rwkha, hinkhe ang video khlai narwk tikha ta kisa. Tikhalai mai chalai gana khului tong kisa. Takhudi. Hello guys, jotono lamsogo haini hai muktwrwini bagwi sori kosto wng tongkha, hwnkhe tabuk khai kheto o thang tongo dalo kholna bagwi, tamo dalo kholnai norokno phunuknai, bo jaga o dalo kholnani thang kwtal jaga norokno phunuk tongnai nai tongdi. Bag twilai thwnglai thanglai nok kata. Ai, pheng ti phai thani kai. Thani phai di. Nok tangwi thwnglaio. Chini agini. Naithok naithok nok. O jaga dugalam ni wngkha. Phai di thani kai. Dal kolni. O mai borok khe basa. Sochi kapur sungna amal ni nok rok. Sochi kapur sungna amal ni. Ani kon ta phai di belai belai tong se. Phaidi ba, dal kholni kai. Mobile ganang kwrwikha. Mobile twi ma phaio. Tha thangkha. Loti. Ai dai. Moja bole. Ba, bor sokpaikha. Current khuti kotok. Mulai bari. Ijang se pura naithotok khai khaika bwle. Ijang sino, ijang bahai khe khas khai ako mui kuthung rok. Taini. Nwng mobile tongmani khai? Borok khe kwbang kwbang mankha, ang khe. Ang khe nai. Aya, ani khe bag khali ko se. Kupal. Phunuk de. Hei, ko. Rang sugo rang rang. Oh, khanai. Dalo kholmang kholmang leng suka rest khaio nagari jaga rok busuk naithok. Wow, onek tongthok tok, tongthotok jaga pura. Nagari. Kunu keboni nok kwrwi pura khet mang khet. Aswk khe naithok naithok. Yang khe kam khainai borok kwbangma tongo. O yang khe rail bridge gana tei phaikha current khuti nagari kotorma o. Oi, iro khe tar pungya bwle no. Oi, kol phaikha. Ai joto de somano. Kwrwi phano ma. Dalo kholoi twi phaikha. Hakchal thangwi phaikha kheto o. O dalo norok cha cha sadi. Ani bwsai khe bazar thango. Abono onek thokjago ang yogwi chakha khe. Abono tini khai, tini chaliya khana phungo chasinai. Tini khai sarigo chaliya ta. Wow. Miya dalo kholoi twnai no tabuk swnamwi yoknai ang bono. Hwnkhe o dalo tamo hin norok si sini. Chwng khe mui guna khino norok tamo hin sadi. Onek thogo yogwi chakha khe. Abo khe dalo busu mix khai yogwi chasinai. Ang kom se ma bu hwnkhe. Kholmaya oro busu gwnang ma ang kunu kholna manwi twlang jaya bwla ani bagwi. Bono twi twi khaijak balti kaisa aro sunai ang. Ha gwnang dalo pura ha gwnang. Ha bangmani tabuk hada wajak wajak suwi ha kagya hwnkhe. Twi chomwi tongmani srapsa. Twi chomwi poriskar khe twi phaikha dalo khe tabuk khe yoknai thok bai. Thok bai phano twi bai phano berma bwtwi hai khe phano chamano. Obo se kwran khe chana nang ta. Jesa khe phano thogo dalo. Khe to phano ang thok bai yok sinai, ang saichung se chanani. Ko dalo hwnkhe thok bai chakhe bisi khe thok ta. Haini bagwi thok bai songna naio. Dalo kwbangma yokmani busung kha naidi. Busung thangkha. Ang saichung. Yang khai moso deng khaijak, yang khai dail songjak, o khe mai yokjak, o khe mai songjak. Eko mai chana nai tongo dail, moso deng, o dalok. Onek tasty wngkha ani dalok. Ani bwsa khe dail bai chanai.